Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo vai lì Hai il microfono lì Ciccio Puzzo No Fai un saluto Ciccio Puzziani dai Ciao ragazzi Ciao ragazzi Non vale sempre per me Mi sono preso lì Facciamo fare un PDM contro Ciccio Puzzo dai Allora vai Allora facciamo un PDM volante Partito dalla buona musica Lo spiego magari per quelli che non ci conoscono Ogni mattina noi facciamo un programma Dalle 7 alle 10 su RDS Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ok Ogni mattina noi facciamo un programma Sulla RTL Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Allora Ok Ok Noi tutti le mattine Dalle 7 alle 10 5 5 Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo Ciccio Puzzo